Chininche checho ni kinanga nkoro kuolioro lakini mama kondo koyaro tata na kondo kinanga kobona njere chiseke bane cho ni kinanga bolio nabona nyona abwa accident kanyora accident miaka ya irekeyo wale ndindi ndi akonye njere yende yose na amenyire ese nyombe ibaye nkoro menye tro koralia na bere miaka 17 na atemire bakonyi bonde bwezi kuresa na bakansela tu abate kurumaega ba mugire babo monsale baba arago na atemire semba nkonye bano ntara nkonye wana so mwezi wota na jite koma taiga kanyara wakibwanchirere konkonyale bono jitindi kwenyare se bono iga tindi muntu ande kibarwa nkore kyo muntu anga kibeza wose timbwa tikene mbwate wensebe to zenkore tikene yonse bono momo ndu kana nkore mubuka na ndabo kere nkorima ebitwe bise ko abinyamere ne bono nko na nonko rusiga ngore musura next time omuntu okuburugera pako yuburugera ati na makaji beza chinkore ngona byarenga abo nanda ba semetero wali meteime amura ba cha ba rusi ba batagora banyibera wolende bono mpaka boyo oli mama ndina mwaka na basya kwa matechi baza ninko bono nabo bwato bako babo kyara dini enda ngore ke boro kindi yonse nanda ba akyo mwesimuka na gogete kabisa nera mono tinda mo boli mo na boli mono nga nande bwoye na bane kurumaka babolete nani nimbwata onde bwese bonda iwanjire konkoyo na temire mbairi na abasani abaminto onde bwenze ekyanye mbanka onyetenga bonti ndimunandiga kusinyo nande kwanza kwane kwale bonje tindi muntu amane pindane ngai kibarua ninyana monane ya 20 zako ya 20 zako wono na mishukuru kabisa mwezi waki na ne mwana rankonye na obana ko batari konkonya na bako ngaki de no mwezi makonyire ete tumweke cheki yake mpige cheki yake na wono muntu ndakore sengu ikia akibo tindi ndakore kibarua na ndi masasi niga nkoro sapire kana ali Rwase kenyoro gya kayogera tobera nimbi yamana so mwesi miwe tugorita asiega asiengia because asobo gambi bwo etire ntorara gende kengeke igo monane nyasamo senie na amo mentera botambe taremerwe na ngori kwa singa stu akora iru mukutana mono ari kayogera mugambi nyomba ne karo na ere nkongusane chandegete ora njo yoro ni okoboko kwa onya sabe seni mono tamarieta ngoro ku world to bare mo chache mweshimiwa Kiogoro ward rotole sublocation ya Matunwa Mogorora kenyore ke gatwatarira rero twacha gokonya umugaka uyu nisikurigireria umugaka bwato bole mavu ande yamenyete konya subu maborobo kongwake kulingana buna tutugusabira ngakira mwanya banta amenya bya nyomba bwato yayero buraria nyombe saregete mono egotwa ande ere emigaine nande remeteime bwato bukendu bongera muratana na marwaire ikagera nkaranga ngicheiga mukonye tumusuki tumurusiro goraria tumubekere gesa nyombe ngia elinde nere aenjo yubo mabuna abantu bande so rero ne nyomba ya tokorosia rocha mabati twaletera mayia na ebijana beita bagaka mana bangi na bara bachiri gotubwatesia egere torosie nyombe yebe konyo mugako yega n'abantu nabange babwate problem bune Kiogoro ward bongo chikogenda round as its sublocation chito inye Kiogoro Matunwa Nyamwamu Nyaguta na Boronyi sublocation karongo genda round nyerero na Ros Matunwa sublocation next ingo ende sublocation yende ingokora na ande ngirane nako genda igo round aso mwako nyaro twarosi nyumba 10 ando mwakonde 10 semiakeye ndobisi naboko nyoranga maene twachenjire magima y'abantu batari bake so ene project ku Walter Care initiative ere yamo yabaseri y'Chingoko nimbwate project y'Chingoko ku Walter Care initiative ngatwale project ya ambulance ye ku Walter Care initiative ngatwale project y'ebirogo nkoyana ne birogo kera abantu baito babwato bokongu na matanga kera umuntu abwate graduation kera umuntu abwate nyangi abutokubakonye birogo biribya yabakonya for free irenda batumie evijana byeito na birigeri mongo 10 biribirase chi market centers egere china kubakonya konyora shilingi 10 batika ko baidro ebibionsi bikokorekana se project yo ku Walter Care initiative eligererating akego chenju buguma bwa Kiogoro ward tutarachi okwanira mangana y'echipara mangana ya mache mangana y'nyakitali cheito echitobeketa se budget ebintu bigo chikokorekana negasi go chikokorekana intombiro account yetali kuligerera bunebiga ebyo nabyo na amwanga na nche uno mo MC Kiogoro ward na choletu kune abantu baito asenchere ngabuneyo egere tokonya abantu baito kurwense meya mugochi yende semyake 5 ngerwe to kolegas
egere tugoika 2027 ekere campaign igochaka nanyora nimbwata abantu egento nkobatebi ng'a eke nakorete tari bosa igo ng'a nande nchore ekio nakindakwana kurukurairi nyakondika kurunya bori bonge wani maade igo ngwaka mbiyamo naende mbiyamo no mogoko monene gaki omwesimi ogorita igabwata amabera anyasai na nabwata omoiko mochenu meyaye taira isi gokonya oyo gokonya no yo bwata omoiko mochenu ari na nyasai oye etokumwira nembiyamo no na ntumusabira amaya asa gotacha bogororoke yani okorire gekonde totana korora rinde asa abaisimi bonsi baberi rororo tuire ne irimbi yamono naende mbiyamo na ntumusabira amatuka agendere gokonya abandi tari aigoka akonya paka seito buone mate ngocha gochare naro gochande gete bunoyo acha komokonya aki omoisimiwa mbiyamono ogorita mbiyamono asa besimiwa batokonyera mang'ana basic needs food shelter and clothing omogako yonyore shelter ari ngubo kendume ari gosusubara lakini bona acha tari gotweru tari konyora bokendu na neri kuba bona dijeriete ekine nteka na santwire neri omogaka omwesimiwa ogorita sensemo ya shelter ne bintu binde natokonyete bune ambulance nturi gochandika igo twagachandikira omonto agosugumu ne bwiru barokorwa amagori mikocho goikapara lakini bona ambulance era omonto narwara chitaika goikiwa ase konyora amariogo wana asa mang'ana itukure ni mwesimi gwitu mbiyamo na nyasamo mentera amoseseni echorege kombe kiage seseni gukabi